Í umræðu og umfjöllunum Radcliffe hafa ýmsar tölur verið nefndar hversu margar jarðir hann á og gjarnan hafa eignir hans og annarra fjárfesta verið taldar saman eins og Jóhannesar Kristinssonar fjárfestis í Luxemborg sem átti meðal annars í Iceland Express og var árabil stórtækur jarðakaupandi, hefur staðið fyrir mikilli uppbyggingu og vegagerð. En hér ætlum við að komast að því hve margar jarðir Radcliffe á. Eignarhald á jörðum Radcliffes tiltölulega flókið. Hann hvergi sjálfur skráður eigandi í fasteignaskrá, heldur félög í hans eigu og að baki þeim svo önnur félög. Kveikur hefur undanfarið unnið að því að kortleggja öll þessi eignatengsl og það ljóst að eignaumsvif Radcliffes á Norðausturlandi hafa aukist verulega. Í ársbyrjun í fyrra átti Radcliffe meirihluta í 13 jörðum og helmingaða minna í 10 til viðbótar. En nú dregur til tíðinda. Fyrir ári bárust fréttir af því að Radcliffe hefði keypt Grænaþing, félag Jóhannesar Kristinssonar, og í einni andrá fjölgaði þannig jörðunum sem Radcliffe átti meirihluta í 4 og svo keypti hann Brúarland við Hafralónsá í sumar, þá erum við komin í 18 jarðir. Radcliffe boðaði í september til blaðamannafundar á Vopnafirði og flogið var með blaðamenn á staðinn. Þar voru kynnt margvísleg áform, til dæmis vísindarannsóknir í samstarfi við Hafrannsóknastofnun og Imperial College í Lundúnum. En það sem ekki kom fram á fréttamannafundinum eða neins staðar annar staðar í kynningu Radcliffes að hann á miklu fleiri jarðir en þessar 18. Því rannsóknir Kveiks sýna að hann keypti ekki bara Grænaþing af Jóhannesi, heldur 4 félög til viðbótar og þar með meirihluta í 11 jörðum. Það sem hvergi hefur áður komið fram að Jim Radcliffe á nú meirihluta í 30 jörðum, sem rúmlega 2-falt meira en í ársbyrjun í fyrra. Að auki á hann minnihluta í 9 jörðum, alls 39 jarðir, þar af 24 í Vopnafirði. Og svo á hann veiðirétt í 2 þjóðlendum í Vopnafirði, sem sagt réttindi á 41 jörð.